Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem aɣrum-agi neɣ xebz ddar. Ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben. Qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabuni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d 500 millilitres uyefki, neɣ txedmemt nnefs d aman, nnefs d ayefki, nnefs litra uyefki, neɣ tzemremt ad txedmemt nnefs d aman, nnefs d ayefki, ilaq ad yili muẓɣel. Dagi rniɣ-as taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt d nnefs n tṛunya neɣ iɣes, akken i d-tenna yiwet mes abonnés, tenna-k nekkni neqqar-as iɣes. Hatay, mi terwimt kullec, ad tɣummemt, ad teǧǧemt akken i waḥed 5 dqayeq bac ad tefsi ciṭuḥ tṛunya-nni. Dagi rniɣ-as à peu près 50 millilitres n zzit. Rniɣ-as dagi-nni tacekkart la levure chimique, ciṭuḥ n ssanuǧ, akken i tettwalim. Voilà, yetteffeɣ-d d aẓidan. Dagi as-rnuɣ le fenouil, dagi-nni lḥebt leḥlawa. Yettak-as-id daɣen lbenna. Dagi, mi nerwi kullec, dagi as-nernu tamellalt irkelli. Akked dagi as-nernu acebḥan-nni, awraɣ-nni ad t-neǧǧ, as-t-nernu sufella tout à l'heure. Dagi-nni ur teḥwaǧemt ara akk ad tɛerkemt aɣrum-agi. Hatay akka tettwalim, mačči d xubz ddar-nni umi nettḥawal sskeṛ, lkas n sskeṛ. Wagi tzemrem ad teččem yis ccerba, akkagi tzemrem en même temps ad teswem yis lqahwa, ciṭuḥ la confiture, i ad teswem yis n lqahwa. Dagi-nni rniɣ-as-id lfarina, akken i tettwalim, ad s-ternum s leɛqel, s leɛqel, rniɣ-as-id lmelḥ, ur tettuyet ara. Rniɣ-as taɣenǧawt-nni lqahwa bombé n lmelḥ. Toujours lmelḥ ad t-terremt à la fin, jamais ad t-tessemlilemt akked tṛunya neɣ la levure. Hatay dagi-nni ad s-ternumt s leɛqel, s leɛqel lfarina. Hatay ilaq la pâte ad tili akkagi tneṭṭeḍ, mačči d liquide mliḥ mliḥ, ma diɣen ur teqqur ara. Ixaṭer bac ad kent-id-iffeɣ weɣrum-nkent d axfifan. Ma tḥawlemt-as, semḥut-iyi, lfarina, ad d-iffeɣ weɣrum yeqqur. Ad tɣummemt, ad teǧǧemt ad d-yali, akken twalam dagi-nni yuli-d, mazal-it leqqaq, akken tettwalim. Nniɣ-d akk aɣrum-nwen irkelli bac ad d-yeffeɣ xfif, ur yeqqur ara, ilaq la pâte ad tili akkagi-nni xfifet. D ṣṣeḥ, tewɛer ma akken akk ad tt-txedmemt irkelli. Mi ad tɛawnemt iman-nkent s zzit, ad tɛawnemt iman-nkent s lfarina. Akkagi-nni s la coupe-pâte, hatay akka twalam, dehneɣ le plan de travail s zzit, dehneɣ ifassen-iw, ɛawneɣ-d iman-iw s la coupe-pâte-nni, hatay akka tettwalim. Ṭṭfeɣ-d aplaṭu-inu, xedmeɣ-as le papier cuisson, hatay rriɣ-tt-id la pâte-nni ar daxel, hatay akka tettwalim, ssardeɣ-d ifassen-iw, dagi xedmeɣ-d ciṭuḥ n zzit i ufus-iw, akken ur tettenṭaḍ ara la pâte-nni ɣef ufus-iw, ad tt-tmeslemt. Hatay diɣ ad tt-tɣummemt, ad d-tali, ad d-tɛiwed wis sin iberdan taluyt. Dagi ṭṭfeɣ-d afarẓ-nni n tmellalt i nekkes, twalam, makken i s-nexdem acebḥan-nni i la pâte. Rniɣ-as ciṭuḥ uyefki, dagi rniɣ-as ciṭuḥ n Nescafé. Ad terwimt kullec, yettak-as-id la dorure, acki-tt. Hatay dagi-nni s leɛqel, s leɛqel, ur ilaq ara ad tessitemt s upansu, akken ur tessexsayemt ara alluy, axaṭer tuli-d. Ad mi s-txedmemt akk akkenni, ad tt-terremt ar daxel n lfur à 200 degrés, alamma twalamt sufella akkagi-nni tuɣal d tazeggaɣt, ad t-id-tekksem. Ad tɣummemt, ad teǧǧemt akkenni ciṭiṭuḥ alamma semmeḍ, d wamek ara t-tgezmem. Hatay akken tettwalim, yeffeɣ-d weɣrum, nniɣ-d Allah ibarek, yeffeɣ-d d axfifan. Hatay, yeffeɣ-d d aẓidan. Nniɣ-d nekkini rniɣ-as lḥebt leḥlawa, twalam, les fenouil, voilà, les graines de fenouil. Rniɣ-as ssanuǧ, twalam amek i d-yeffeɣ, Allah ibarek, yeffeɣ-d d axfifan, nniɣ-d d aẓidan. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, wala akken i tettwalim, yeffeɣ-d ad s-tinim d l'éponge. Hatay akk akkagi, irkelli d la pâte-nni i ǧǧiɣ tettenṭaḍ, xaṭer lukan i s-ḥawleɣ lfarina, aɣrum-nneɣ ad d-iffeɣ yeqqur. Hatay. Akka tettwalim, nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi-nni, zuzrut-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.